Hver man ekki eftir Línu Langsokk. Hún komin á fjalirnar í Þjóðleikhúsinu og við Suðurnesjamenn eigum allnokkra fulltrúa. Við kíktum í Þjóðleikhúsið. Elma Rún Kristinsdóttir, þetta eitthvað sem að þú ert búin að vera að stefna að komast í, við getum sagt, í stórt hlutverk hreinlega í Þjóðleikhúsinu? Leikhúsi allra landsmanna? Jú, þetta náttúrulega búið að vera draumur lengi, en draumur sem ég held að myndi ekki rætast fyrir eftir mörg ár. Þannig að þetta bara, þetta er ekki að gert. Af hverju rætist hann, veistu það? Búin að vinna fyrir þessu? Já, ég meina, svolítið einhvern veginn bara verið í þessu. Farin að vinna mikið að semja og það gengi vel og svo bara kemur tækifærið og þá bara grípum maður það. Ótrúlega heppin. En nú stofnaðirðu Ungleikhúsið núna bara á þessu ári eða í fyrra, eða ekki? Já. Já, og hvað? Hefur þetta áhrif, þetta starf þitt í Þjóðleikhúsinu, er þetta, hafa áhrif á það eitthvað? Ég held að bara byggja það upp og hjálpi til og ég meina þetta bara stækkar mína þekkingu og ég held að opni bara tækifæri. Segðu okkur þá, hvað er þitt hlutverk í Línu Langsokk? Herðu, ég er semst að sjá allar dans- og sviðshreyfingar, þannig að öll dansatriði, öll númer, allar skiptingar, allar uppröðun á sviði og alls konar. Þetta er ekki alltaf fleiri ferði í sýningunni? Jú. Er ekki rosa mikið í gangi? Það er alltaf fullu alla sýninguna og mikið af fólki og mikið af lögum og þetta er bara, þetta er mjög kröftug sýning. Hvernig færðu svona upp í hendunar eitthvað handbók og eitthvað, hvernig gerur þetta síðan? Ekki handbók? Nei, ég fæ handrit, bara með öllum textanum og svona, og bara kemur inn í hann, les það og svona kemur inn í söguna og heiminn og allt þetta og svo bara fer ég að synda og finna út af því. Þannig að það er búið að sýna Línu Langsokk áður og örugglega mörgum sinnum ef ég man rétt og þú veist, svo er bara kannski í hvers skipti er eitthvað ákveðin, hvað getur þú sagt, karakter yfir sýninguna? Já, ég meina ég hugsa bara, svo sem leikur Línu í hvers skipti býr svolítið til sína Línu og allir vinna svolítið kringum það og núna erum við fullt af börnum og sem komum líka með auka kraft inn í þetta, mikið af stórum hópatriðum sem að ég held að hafa ekki verið áður í Línu, svona mikið af stórum dansatriðum sem er mjög skemmtilegt og gefur mikinn kraft. Þannig að þú ert með allar hreyfingar á sviði, þú ert að segja við stúlkuna sem leikur Línu eða þær. Þú ert að hreyfa svona, þú ert að vera þarna, þú ert alveg að setja upp hennar hreyfingar eða hvernig hún á að haga sér á sviði. Nú lappar þú hingað og svo ferðu þangað, Nú starfar upp stigann, býðist, allt svoleiðis. Er þetta eitthvað sem þú varst búin að vera að læra? Þú varst búin að vera í útlöndum í námi og svo er það náttúrulega bara komið mjög góða reynslu, eða ekki? Já. Í dans og hvað, ekki eins mikið í leik, er það? Nei, það er alltaf svona smá með leikurinn og söngurinn, svona aðallega búin að vera í dansinum. Læra þetta? Nei. Ég hef eiginlega ekki lært mikið að kóreógrafa, svona semja og búa til. Þetta er eiginlega bara eitthvað sem maður lærir með því að gera. Maður bara hoppar í djúpulegina og fer bara fullt í að bara synda og finna út af hlutunum og Fannst þér þetta ekkert mál? Þú treystir þér í það? Ég treysti mér alveg í þetta og ég vissi alveg að ég gæti gert það vel. En samt líka búið að vera krefjandi og ég er búin að læra fullt nýtt og þurfa bara að finna út af alls svona hlutir sem ég vissi hvernig þetta gera. En það er líka bara sem er gaman við þetta. Fá bara eitthvað verkefni í hendina sem maður veit að maður getur en þarf aðeins að hafa fyrir. Manst þetta að hafa hort á Línu, lesið Línu eða þegar þú varst yngri? Já, ég sá Línu þegar ég var yngri. Ég held bara, ég man ekki eftir uppfærslunni með Ilmi en ég man eftir uppfærslunni með Ágústu. En ég nokkuð sem ég hef séð báðar. En svo bara horfði ég man alveg mest eftir myndunum, ég horfði svo mikið á myndunar. Það er svona sterkari minning hjá mér heldur en sýningin. Hvernig er tilfinningin að mæta í Þjóðleikhúsið? Mér finnst þetta eitthvað eins og stórt í manns huga að mæta hér inn og taka þessi svona hlutverk.
þetta allt í svona föstum skorðum eða máttu mæta með þitt og svona? Hvernig ertu að upplifa þennan, við getum sagt að þetta sé ákveðin draumur hjá þér? Já, bara ótrúlega, þetta bara geggjað. Þetta náttúrulega alveg svona form sem maður þarf að mæta þessum tíma og maður þarf að sinna sínu starfi, en þetta er líka alveg frjálst. Þetta er náttúrulega list og það fylgir því alltaf ákveðin frelsi og sköpun og svona. Þannig að bara ótrúlega góð orka í húsinu og mikil samvinna milli allra deilda og ótrúlega bara svona svo góð stemming og svo mikil sköpun í gangi alls staðar. Það er bara draumur að vinna svona stað þar sem að maður er bara innan fullt af fólki sem er að skapa og fær innspá úr alls konar áttum og maður er alltaf að sjá eitthvað nýtt og skemmtilegt. Ótrúlega gaman. Og náttúrulega hér er fullt af fólki sem er að vinna í hvert í sínu horni í sínum málum á meðan að þú ert búin að vera í mjög hvað getur sagt, í litlu dæmi í þínu fyrirtæki og líka áður, þú veist, þurftu foreldrarnir að hjálpa til og annað, en hvernig er það þegar þú ert mætt hérna í Þjóðleikhúsið? Þá er ljósamaðurinn klár og tæknimaðurinn. Og það er ekki bara ljósamaður, heldur heil deild, ljósadeild og það er fullt af fólki í hverju búningadeild. Já, og það er bara, það er ekki að vinna með svona stóru teymi. Þá er þetta búið til svo geggjað töfra. Þetta er svona margir snillingar sem koma saman að. Ben alltaf spurja það út í, þið eru með, hvað er þetta ekki eitthvað, þriðjungur af ungmennunum frá Suðurnesjum? Jú. Sem er að taka þátt í þessu? Já, það er alveg þriðjungur, já. Og ég heyrði að það hefði, 800 manns mætt í pröfur. Það er bara, ég held að sé bara svo ótrúlega svona uppbyggilegt og flott starf í gangi á Suðurnesjum, á öllu leyti, leiklist, söngur, dans, allt saman. Það er bara, og það er svo mikið svona, komið svo mikil stemming fyrir þessu og svo margir í þessu og svo mikið svona spenna í gangi. En það er það gett skemmtilegt að það eru bara, ég held að það væri ekkert mál að setja upp sýningu bara með fólki á Suðurnesjum. En það er svo margir klárir. Valdir þú ungmennin eða voru aðrir að velja? Og við vorum alveg 5 að velja. Þannig að þetta er ekki bara klíka? Nei. Ég hef ekki svona lokasvar. Nei, þetta eru margir sem setja pröfunar og margir sem koma að því að velja og alls konar þættir sem þarf að hugsa út í. Þannig að þetta er bara, Eru fleiri ungmenni líka í öðrum? Ég heyrði að það væri eitthvað í Borgarleikhúsinu sem er ungmenni frá þér. Það er ein viðbót hérna í Þjóðleikhúsinu. Er önnur sýning? Sóllilja, hún er hérna í Þjóðleikhúsinu í Blómunum á þakinu. Þannig að það eru 7 sem hérna í Þjóðleikhúsinu og svo eru þau 5 í Borgarleikhúsinu að fara að taka þátt í jólapartí Skopp og skrýtlu sem er núna jólin og svo voru 2 að komast líka inn í Galdakallinn í Ós sem verður frumsýnt eftir áramót. Þannig að það er þá líka 7 í Borgarleikhúsinu, 7 í Þjóðleikhúsinu og 7 í Borgarleikhúsinu sem er alveg bara ótrúlega sturlað eiginlega. Þið náðu náttúrulega frábærum árangri í sumar á heimsmeistaramótinu? Já, eiginlega bara svona pínu ruglað. Þegar maður heldur sem ennþá pínu að setjast niður og bara, vá, þetta var svona mikið. Það var, ég get eiginlega ekki sagt í tölur því ég man það ekki. Þannig að það hefur verið... Það var mjög mikið og ef maður lítið tilbaka, það var bara svona, vá. Maður áttaði sig ekki á því, momentum þetta gerst svo hratt og svo mikið gangi í einu og mörg svið og mörg atriði og svo kemur maður eftir og bara svona, vá, ekki. Og er þetta bara, eru þið svona klár og eru krakkarnir okkar líka svona bara dugleg og klár? Já, þau eru náttúrulega mjög klár og mjög dugleg og aðalega dugleg. Bara leggja mikið á sig og þetta er ótrúlega mikil vinna sem bara skila sér. Bara margir klukkutímar á dag af æfingum, allt árið, allt sumarið, í jólafríi, í páskafríi, það bara er alltaf verið að æfa. Og það skila sér á endanum þegar allir leggja vinnuna bara allan tíman. Hvernig er venjulegur dagur hjá þér? Snýst allt vinnuna þína og þetta er náttúrulega áhugamálið þitt líka? Sko, já, yfirleitt já. Ég reyni að gefa mér tíma fyrir göngutúr. Það er svona sem ég finnst næs að gera, að fá smá svona tíma fyrir mig, þá fer ég í göngutúr. Ég vildi bara sitja á kvöldin þegar allir fann að sofa, þá er ég ein úti í myrkrinu með headset bara í göngutúr eða með vinum mínum. En það er það sem ég geri, eiginlega fyrir utan bara, annars er ég alltaf bara annaðhvort að klippa tónlist, að semja atriði, að skrifa niður eitthvað eða þá bara að vinna í verki. Og talandi það, þið voru með settuð á samfélagsmiðlinn TikTok eða ekki klippu hérna í voru eða ekki eða sumar sem er búin að fá mörg miljón
áhorfið ekki? Já, jú, það er rauninni sko TikTok, það alveg nokkur vídeos þar sem fórum bara í einhver mörg 100.000 og eitt fórum yfir milljón og svo vídeo sem við gerðum í fyrra sem settum á YouTube sem við komum við yfir 4 milljónir áhorf. En þetta að valda ánægju í svona söngleikja samfélaginu út í heimi. Þegar áhorfin að koma einhvers staðar bara úr alls konar löndum ekki héðan. Sem bara geðveikt gaman. Hvernig unnið það? Voruð þið bara að vinna þetta sjálf, bara í eitthvað litlu græjum eða voruð þið með þetta í tölvunni? Vídeóið? Já. Já, sko, ég vann í rauninni bara leikstýrði og kóreógrafaði og þjálfaði sönginn og allt svoleiðis. Svo tókum við sönginn upp í hljóðrita og pabbi minn, hann Kiddi, hann tók þetta upp og mixaði og masteraði og gerði allt það fínt. Þannig að þið fenguð fagfólk með ykkur. Og já, og svo fengum við hann Eyþór, sem er líka úr Keflavík, til þess að vinna hann tók upp og var samanlega eftirvinnslu á vídeónu og svoleiðis. En það var, já, þegar segir það, þetta er bara segir þessi fólk. Já, gaman að því. En já, við fengum alveg flott fólk með okkur í þetta og stefnum að gera nýtt vídeó í haust sem er spennandi. Það var ótrúlega gaman síðast, þannig að vinna svona bara alvöru, leyfa þeim að kynnast því, bara vinna fyrir myndavél, með myndavél og bara hvað ertu að pæla í það og bara bæði svona hvað lúkkar vel og hvernig þetta að lýsa það og bara alls konar, það er ógeðslega gaman. Að vera ekki bara þekka, ekki bara sviðið, heldur líka myndavélina. Glæsilegt. Til hamingju og gangið vel. Takk fyrir. Munið þið eftir Línu frá því að þið voru minni? Já. Sáu það Línu í leikhúsinu eða í bíómyndum? Já, ég var alltaf að horfa á þættina og svo átti ég líka svona disk, sem maður setti svona inn í... Geisladisk? Já, geisladisk inn í bílnum var alltaf að hlusta á lögin og svona. Já, ég sko á bókina og svo átti ég líka svona Línu bangsa og svo fór ég á leikrit með Línu. Já. Ég átti bara búning og allt og ég var bara alltaf að leika Línu á hverju degi, sko. Hvernig er að vera á sviði og leika? Það er mjög skemmtilegt. Getur þú hugsað að verða leikari þegar þú verður stór eins og maður segir? Já, örugglega. Er það markmiðið kannski? Já. En hvernig er ekki búið að stífar æfingar? Jú, það er mjög stífa, sko. Eða hverju degi, sko. Hvernig er það? Er þetta ekki erfitt með skóla og svona? Jú, ég fæ bara oft heimavinnu sem ég gerir heima. Þú erum duglega að læra það, ekki? Já. En þú? Sama? Já, bara samæla, já, bara mikil heima þarna, en ég verð að vera meira duglegri. Hvernig er að láta þetta smetla allt saman? Námið og verið í þessu, það tekur mikinn tími eða ekki? Þurfum við ekki að vera með gott skipulag? Jú, bara fara snemma að sofa, vera vel sofinn og bara skipulega geta vel. Já. Sama hjá þér? Já, bara alveg eins. Læra mikið heima og okkur. 1, 2, 3, klukkan 3.